Le psaume 23 effleure nécessairement le mystère de la nativité. Mais il est d'abord dans le Premier Testament la prière d'un homme qui reconnaît Dieu présent dans un cosmos ordonné et centré sur un lieu saint. La tradition orale juive de la Mishnah le donne comme psaume du lendemain de Shabbat, quand le croyant juif débute sa semaine après son repos en Dieu. La version grecque de la Septante ajoute dans le titre pour le premier jour de la semaine. Et il est proposé comme psaume invitatoire de la prière. Chacune de nos journées pourrait commencer en le chantant. Au Seigneur sera alors le titre du jour. Le psalmiste affirme d'emblée que le monde est sa richesse. La terre et tous ses habitants appartiennent à Dieu. Ce psaume 23, au-delà de sa vision tranquille d'un Dieu tout-puissant parce que créateur, questionne le croyant sur sa confiance en lui. Ma foi me donne-t-elle la certitude que tous les habitants de la terre sont inébranlables et stables sur les flots chaotiques des événements? Celui qui voudrait faire grandir cette foi pourrait simplement louer, comme le fait le psalmiste, et avec lui, ce Père qui chérit son œuvre et ses créatures. Dieu est en même temps dans tous les lieux, sur la terre, les mers, la montagne, les fleuves, et dans un lieu particulier, un lieu saint décrit comme le temple de Jérusalem. Il est certain que chaque lieu est rendu saint par la présence divine. Pourrions-nous dire que la terre, dans tous ses recoins, est sainte, y compris le lieu où je me tiens à l'instant? Plus encore, mon âme n'est-elle pas le lieu saint par excellence? Toutes les fois où je monte et m'y tiens littéralement éveillé, ressuscité, en conversation avec Dieu, en étant au Seigneur.